70% o'n cyrff ni wedi wneud o ddŵr, ond mae wedi gwybod yn wythnos hydradu wythnos yma. Felly ymgyrch unhad coffa ni pa mor bwysig yw i ifed dŵr. Mae'n teimlo'n fwy perthnasol pan mae'r tywydd yn boeth, ond mae'n rhywbeth dylai ni wneud yn gyson. A falle bod ni ddim i gyd yn ifed cweit digon o ddŵr. Felly yn gyffredinol, dylai ni fod yn anelu am 2 litr o ddŵr bob dydd. Mae hwnna'n cyfateb i'r 6 i 8 gwydred o ddŵr bob dydd. Gwydred mawr? Wel, mae'n dibynnu ar maint y gwydr. Mae hwnna wedi 8 o'r un i. Reit. Bob dydd. Nawr, nid pawb sy'n teimlo bod yn gallu ifed dŵr plaen. Dwi ddim yn apelio at bawb. Felly, os ych chi'n un o'r bobl yna sydd ddim yn gallu ifed dŵr syth mas o'r tap, mae yna gymaint o bethau i'ch helpu chi i gyrraedd y nod o 2 litr y dydd. Ond wrth gwrs, mae e'n dibynnu ar yr unigolyn fyd. Os chi'n berson falle sy'n ymarfer corff tipyn, i'ch chi'n gofod ifed mwy o ddŵr, os mae'n dibynnu ar eich diet chi fyd, os chi'n bita gwahanol fwydydd sy'n cynnwys lot o ddŵr, mae hynny yn cyfrannu at y 2 litr yn ddyddiol. Ond os ych chi yn cael trafferth, mae yna gymaint o bethau i'n helpu ni. Felly mae pateli fel hyn yn help. Ac mae'n fater o osod arfer. Felly yn y bore, peth cynta dylech chi wneud yw codi mynd lawr a wedyn ifed gwydred o ddŵr. Nawr, os chi ddim wedi cael dŵr o'r, beth am wydred o ddŵr neu cwpaned o ddŵr cynnes? Peth cyntaf dwi'n neud i gael cwpaned o goffi. Pan dwi'n codi syth bein. A wedyn glas o ddŵr. A wedyn glas o ddŵr, ie. Felly, mae'r poteli fel hyn yn dipyn o help. Felly, mae'n golygu bod mae fel tabl fan hyn i chi'n neud siŵr bod chi'n ifed dŵr yn gyson. Felly, unwaith bod chi'n ifed un yn ystod y dydd, i chi wedyn i lenwi ac yn ifed un arall. A hefyd beth dylen ni'n neud yw ifed dŵr yn ystod y dydd. Ddim ifed y 2 litr mewn un god, yw hynny ddim yn gweithio. Chi'n gofod ifed yn gyson yn ystod y dydd. A beth arall gallwch chi'n neud yw ychwanegu pethau i roi bach o flas i'r dŵr. Felly, bach o cucumber, bach o lemon, mefus, pethau sy'n yn ei tymor ar hyn o bryd. Felly dywyswch chi beth ych chi moyn mynd hyd o bach o berlysiau os ych chi moyn. Bach o fynt a bach o afal di sleisio. Rhywbeth sy'n mynd i roi blas i'r dŵr. A beth arall gallwch chi wneud yw sleisio pethau fel orennau a lemons a rhoi nhw yn yr freezer. Felly pan mae'r tywydd yn boeth, bod chi'n tynnu nhw'n syth mas o'r freezer mewn yn eich dŵr am rheini'n ymddwyn felly fel cubiau iar i oeri. I ni'n neud na, ond i ni'n dieddol o roi nhw mewn gin and tonic. Ond y fe, ti'n bod? Ond maen nhw yn handi, di nhw? Maen nhw'n handi ti hwn. Mae gin and tonic yn hynny. Beth arall gallwch chi wneud yw ifed llath. Felly ni'n gweud, sy'n rhaid i chi ifed dŵr plaen. Mae te a coffi'n cyfrannu, ond os ych chi'n ifed lot o de a coffi, nid yw coffis a tes cryf, yna mae hwnna yn dehydradu'r corff. Felly mae eisiau ifed chydig bach mwy o ddŵr. Pethau llath yn gret. Felly mae hwnna'n cyfrannu at eich 2 litr. Felly os chi'n ifed lot o lath, a bod chi'n ceisio colli pwysau, llath sgim, neu llath hanner sgim, neu llath cyflawn. Os chi'n moyn wneud ysgytlaeth, mae ysgytlaeth yn hyfryd i wneud, ond ceisiwch dewis ysgytlaeth sydd ddim yn lot o siwgr, bod chi'n defnyddio ffrwythau ffres eich hunan i wneud. Felly mae grawnfrwyd amser brecwas yn cyfri, de? Mae'r llath... Y llath yn hwnnw. Felly mae'r hylif eich chi'n ifed yn ystod dydd yn cyfrannu. Y bwyd eich chi'n fita fyd yn cyfrannu. Felly yn ystod tywydd poeth, bod ni'n troi at salads a bethau fel yna. Felly mae yna reswm am hynny, achos maen nhw'n anhydradu, maen nhw'n cynnwys lot o ddŵr. A dyma chi'r bwydydd sy'n cynnwys fwyaf o ddŵr. Mae pethau amlwg fel melon dŵr neu melon yn gyffredinol, ond pethau fel celery, courgettes, cucumber, tomatos, fale, grawnwyn, mae'r rhain i gyd yn cyfrannu at faint o ddŵr ych chi'n ifed. A tip arall gallwch chi'n neud, os ydych chi freezer gytre, bod chi'n rhoi slices o melon dŵr mewn yn y freezer a bita nhw fel lollipops. Mae hwnna'n ffordd o wneud siŵr a maen nhw'n o'r hyfryd. A pethau eraill sy'n ar y farchnad fyd, unwaith eto, os ych chi ddim yn licio dŵr plaen, falle bod chi wedi sylwi bod yna fagiau te, yn hytrach bagiau te cynnes, sydd yn iawn, mae yna fagiau te i rhoi syth yn y gwydred o'r ddŵr neu'n eich poteli dŵr hefyd. Felly gallwch chi droi at rhain ifyd, a mae rhain yn rhoi blas, dim siwgr unwaith eto. Ac yn y blaen wedyn, mae dyn ni lot o bethau sy'n ar y farchnad fyd, sydd ddim yn cynnwys siwgr, ond sy'n rhoi bach o flas, fel cordials yn neis yn ystod yr haf. O, di. Dyn nhw'n lyflu. Mae Polen yn y blaen, dy ti hefyd? Wel ie, swps yn cyfrannu. Fi'n gwybod bod y tywydd falle bach yn gynnes ar gyfer y swps ar hyn o bryd, ond pan fydden ni'n mynd mewn i'r geia, so ni'n moyn sôn am y geia ar hyn o bryd, fi'n gwybod. Ond mae swps i gyd, yn wedi swps bach ysgafn
plaen. Felly, falle, os chi'n teimlo'n anhwylus, falle mae swps weithiau yn gallu helpu chi i hydradu.